Эхиримжи сив хуьнин суварин вилик квай йикъара ЦӀийи хуьруьн Димитрова куьчедин кьилихъ галай сурара михьивилер авунин, хозяйственный дараматар цӀийи хъувунин, цагъамрикай, кул-кусрикай азад авунин кӀвалахар кьиле тухунин субботникар хьана. Чи съёмочный группани и мярекатрин шагьидар хьана. Сурарал атайла, Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام къайда авайди я, чим рикӀел алатзавай кӀвалахар бязи вахтара салам гун сифте агьалийриз. Я сурарин агьалияр, квез Аллагьдин патай салам, саламатвал хьурай лугьузва, куьн хуьрай Аллагьди азабрикай, яни гьакӀ лагьай чӀал я. Ва чазни, чунни вири чка им я, сурар я, вахт атайла гьар сада, гьам я, гьавиляй чна и сурар генани хъсанарна кӀанда. ونسأل الله لنا ولكم العافية лугьузва, чна чазни квез Аллагьди регьим тӀалабзава. Гьадисда гьакӀ лугьуз. Бязи вахтара регьим тӀалабайла, икӀ жезма, Аллагь рагьмет хьурай, агь лугьуз, эхида, рагьмет хьурай лагьана закай акъатна. Аллагьди рагьмет виридаз чаз кутугнавайди ма, Пайгъамбарди лугьузвайвал, чазни квез виридаз хьурай Аллагьди регьим гьама. Гьавиляй чнани адалайвал тӀалабзава ихьтин ийизва, ахпа вуч я, ахпа дуьа авуртӀа хъсан ма кьейибуруз. Гьадисда лагьанвайвал, اقرؤوا على موتاكم يس лугьуз гьадисда, куь кьейибурухъ Ясин кӀела. Ясин кӀела лагьайла, имам Шафии, муькуь алимри абуру лугьузва, идаз баян гузва, вири Къуръан кӀелайтӀа гена хъсан я, ва Фатигьа Къуръандин сифте ачухзавай сура я, зурба тир сура я ма, сифте кьил я, гьам кӀелзавайди чи бубайрилай атанвайди адет, гьавиляй Фатигьа кӀелзавайди. Бязи жегьилар гъавурда кьазвач ма, вучиз кӀелзавайди Фатигьа, гьикӀ я. Ну, иншаллагь, хьайи сувабдин мисли кьейибурузни къведайвал, иншаллагь, агакьдайвал, чна кӀелзавайди Фатигьа. Чна абуруз дуьа ийизма, кьейибуруз. الحمد لله رب العالمين، وصلى على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله. تقبل دعاء محمد. سورة الفاتحة. Мадни гаф гайила лугьуз кӀанзава, гьуьрметлубур, жуван рикӀик квай и даирачидизни, имамдизни, гьабуруз виридаз чна лугьузвайди я, рикӀелни хкизвайди я, гьабур чи рикӀелни хкизвайди я. Вуч месэла лагьайла, и сурар чи рагьметсуьйбур авай чка, чна генани михьидаказ хвена кӀанзава, малар, калер, кицӀер, рцӀар къвен тийидайвал. Вучиз лугьун, гьабур атайла лугьуз ктабра кхьенва, кьейибурун лугьузва сурариз кӀур гайила, кьацӀурай лагьай чкайрал малари, калери гьабуру, пис дуьа ийизвалда кьейибуру, чан алайбуруз. Гъавурда кьазвани, балагьар къвезвалда, мусибатар къвезвалда. Къе чи ингье гьайиф хьи, жегьилар физва, жегьил чанар. Муькуь бедбахтвилер къвезва. Вучиз лугьузва, гьа и сурариз ихьтин эдебсузвал авур лугьузва кьейибуруз, гьахьтин абур ракъурзавалда Аллагьди бедбахтвилер. Ибур ктабра кхьенвай гафар. Гьаниз килигна чна иниз калер абур рахана кӀандач, исятда чи, ада главади чи чӀехи Нариман Шамсудинович, ингье и кӀвалахар, сурариз, навес ихьтинбуруз, тачкаяр кӀевзава, гьа кардихъ фикир гузва, ибур лап хъсан кӀвалахар. Иниз калер абур рахайтӀа, неинки и сурариз. ГьакӀ вири сурар кӀевдайвал, иншаллагь, гьа къайда чи район, иншаллагь, хатасуз жеда. Хатасуз жеда, вучиз лагьайтӀа гьа и бедбахтвилер къвезвай и рехъ агалз жеда. Ма гена хийир-дуьа ийиз чаз, гьанани вирида, иншаллагь. Гьаниз килигна гена лугьуз кӀанзава, инал мармардин къванер эцигзавай пулар авазва. Амма кӀевдай сур жезвач, гьайиф хьи, чи халкьдихъ. Шикилар язва михьиз, виликдай икьван чка ядайди тир, гила кьве патан яз шикилар адалайвал, сурарал. Бязибуру эдебсуз къайдада дишегьлияр виликдай шал алаз са вуч ятӀани ийидай тир, гила михьиз ачухдаказ ийизва. Ам низ къалурзавайди я, кьейидалай кьулухъ низ къалурзавайди, гьикӀ ийизвайди я. Ва бубайрин адетдай чаз авай тушир цуьквер эцигун сурарал. Цуьквер эцигун, абурукай са хийир авач, зарар авайди, ахпа чукӀурна, кьацӀурна хъийизва. Гьихьтин лагьайла, чан алачир, гьакӀан цуьквер пластмассдин адан ихтияр авач. Абур язва хашпарариз ухшар хьун. Чи бубаяр хашпарар тушир. Чи бубаяр атанвайди ислам диндаллаз. Эхь, муькуь виликдай атайбур лугьуз ман хашпараяр тир. Абур гьи хашпараяр тир? Абур хашпараяр туш, абур дуьз Иса пайгъамбардин, ам атана иниз, вичин асгьаб, дуьз михьи дин гваз атанвай тир гьа вахтундани. Амма гила дегиш амайди а дин. Гьавиляй гьа вахтунда чи бубаяр гьа дуьз диндал алай тир, гьа Иса пайгъамбар عليه السلام гъанва, Иса ахпа Мугьаммад عليه السلام атайлани мадни чи бубаяр дуьз диндал алайди. Гьавиляй дегишарай дин гвачир чи бубайрив. Иниз килигна, къуй Аллагь Таалади гъавурда кьадайбурукай авурай чун. Амин. Эгер чаз вири сад хьана авуртӀа, кӀвалахар жедай. ТахьайтӀа мадни фекьи ман вичиз рахазва лугьудайди я, гьакӀ амукьдайди. Аллагь куьмек хьурай чаз сара. Чухсагъул, Асанжи. Чун инал кӀватӀ хьунин себебни гьам я, фадлай фикирда авай тир чи вилик-кьилик квай чи хуьруьнвийри и сурара къайда тун. Ина авунва бегьем кӀвалахар, чи хуьруьнвийри, ЦӀийи хуьруьн, гьа и беседкани авунва, маса ихьтин кӀвалахарни авунва. Амма месэлаяр ама, вилик кума. Гьа месэлаяр гьялиз гатӀунва, има садакьадин ам яз ийизвайди я, хуьруьнвийрикай кӀватӀзавайбур ава, кӀватӀайбур ава, гузвайбур ава, гайибур ава, Аллагьди кьабулрай. Амин. Амин. Аллагь кьабулрай. Сив хуьдай вацра, пак вацра ийизвай хъсан кӀвалахар, мергьеметлу кӀвалахар. ГьакӀни я чун инал кӀватӀни хьанвайди, инал хуьруьн гьуьрметлу инсанарни ава. Куь фикирарни лугьун, гьикӀ ийида чна гьанал алай чкаяр, гьикӀ агалда, мал иниз фин тийидайвал, рекьер симил кьван гьяркьуь ийидайвал, и рекьер лагьайла, иниз рехъ са патахъай жедайвал, мал къарагъна тежедайвал, ини иесивал ийидайвал, михьиз амукь тун патал, чна гележегда вуч авуна кӀанзаватӀа, сурарихъ галаз вири хизанар алакъалу я, чи эхиримжи кӀвал я и чкаяр. ГьакӀни я куь фикирарни чал агакьарайтӀа, чна вуч авуна кӀанзаватӀа, пис жедачир. Гьавиляй чун инал кӀватӀни хьанвайди. Даир халу, Къафар халу, Абдулла Кемалуллаевич, чи Амахановри тухумар, Разахан халу, Фахрудин Шамсудинович. Малари агалайтӀани, атана, ахъайна дугурзава аниз. Бес адаз вучида, адаз гьикӀ ийида, бес абуруз иесивал вучиз я? Сифте агална кӀандайди я. Агалайла ам ахъайна, ахъайначни чир жеда. Ну, агал тавунвай чкадиз вавай исятда садазни са гафни лугьуз жедач. Сифте агалин, агална, ахпа мад иесивал ийидайди. Хорошо, килиг, ахъайзава эхир, заз акуна абур, агалнавайбур атана варар ахъайна дугурзава мал. Им кьуд пад ахъайзава исятда. Ответственный кас назначить авуна, куьне гьадав хьана. За гьакӀ лугьузва, ну, гьахьтин кас хьана кӀанда, тахьайтӀа ахъайзава, через вас чаз. Жавабдар кас тайинарна. Ай, къуншийрилай са жагъурда. Къуншийрилай са жагъурда. Са жагъурни адаз гузва, гьахьна гана, хазарна кӀанда. Сурар хьана гьахь гудайдини. Я да бес тийизвайди. Зувап гамачни инсанриз? Гьахь гуз вирида. Ну, с вами да маса определённая форма заинтересовать. Гьа месэладин чун гъавурда кьуна. И месэладин патахъай, и чна и гатӀунвайди кӀвалах, сад лагьайди, мяфе муькуь шей эцигдай чка кӀанзава. Гьам симил кьван хъсанзавачир, абурсузва. Гьам гатӀунва эцигиз. Гьам алай чка кӀевиз кӀанзава. Вилик галай чка симил кьван гьяркьуь ийиз кӀанзава. Атай машин къвазардайвал, гьа къанав агалдани, гьа кӀвалах гьикӀ ийида. Гьанал варар хьана кӀанда дуьз. Гьанал хьана кӀанда мал-къара фин тавун патал, инсанар фидайла, адаз решёткайрин къайдада авунвай чка. Гьанал яд хьана кӀанда, гьанал ама, туалет хьана кӀанда. Гьахьтин фикирар аваз, чи фикирар гьахьтинбур я. Ну, квелни алукьна и кӀвалахда мад вуч ихьтин дегишвилер туна кӀанзаватӀа, мад квез фикир гана кӀанзаватӀа, куьнени лагьанайтӀа, санал кӀвалах ийизвайди чна вири, им халкьдин къуватрал ийизвайди, гьукуматдин пул туш, садакьа яз гузвай юлдашар ава, абур Герман Адиловича лугьуда. ГьакӀни мад куь теклифар авани? ИкӀ я, чна единственный гила грейдер гъайила, атӀа патахъай атӀуз башламишна кӀанзава дуьзриз. Вучиз лагьайтӀа, ина кучудзава гзафбуру. Вирида гъиз ина кучудзава. Ина кучуддайла, ибур сурар винелай атӀуз кьуьл гузва. Къулайсузвал ава хьи. АтӀа патай кучуддайла ам тухвайвал кучуд жезвайди я. А икӀ гъайила, ина самбар чка арара танизва, артухан чилни расход жезва. И заодно чарада сурун винелай атӀуз мяфеяр гваз физвайди я, масакӀа кучуд жезвач. В первую очередь, и къапудихъ галаз гьа чкани выровнятьна кӀанда, дуьзрайла, чавай гьалай башламишна лугьуда любой касдиз кьейидаз, рагьмет хьуй вичин, гьалай атӀутӀа, гьалай башламишна са кьилихъай ийидайвал. Тахьана хьайитӀа, икӀ авай туш. Ана самбар бена атана салариз гайи ятарни къвезваз, аксари чухсагъул къанав янава гьана агъуз. Яна гила гьа чка выровнять авурла, сурариз ам я, масур атӀуз, амиз регьят я. ГьакӀ са кьилихъай гатӀунайла дуьз къведа. ИкӀ ва ина самбар чил гьакӀ расход килигна куь, гьикьван араяр амукьзаватӀа. Почти 2 метр тазва араяр. Вучиз лагьайтӀа мяфе элкъуьр жезвач лугьуз. Четинвал ава. Гьан Фурар ава. А яд вучиз ама? Генеральный план авуна кӀанда, генеральный план. Амма яшлу инсанрихъ галазни, ЦӀийи хуьре авай меслят авуна гьабурухъ галаз, алукьна гьабуру меслят авуна, учитывать авуна. Квез гьакӀни верно авайди я, квез. Ахпа гьабуру меслят гьар гьисабун, гьа сад гьам гьуьрмет я гьабуру ийизвай са мисал. Кьвед лагьайди, гьабуруз чпивинбурун къене опыт акунва, гьабуруз са дуьз меслятар гуда. Кьвед лагьайди, значит, и территория гьикӀ аватӀа план вири, гьам газетдиз акъудна кӀанда. Гьа чи территория гьикӀ аватӀа, гьикьван тиртӀа, гьихьтин расширяться, гьихьтин гьам аватӀа план, начерчение гьикӀ алатӀа архитекторди, гьам за чиз газетдиз акъудна обсуждениедиз вегьейтӀа хъсан я. Районный газетдиз. Ина обсуждатьда вуч авач? Ва обсуждатьда гьала согласовано алукьун жеда ман. Ина авайди са кӀвалах, ина алай варар эцигун, чкаяр дуьзарун, и кӀевирун, рехъ хъат тавун, и мал-къара низ тун. Гьабурни авунва, ина жувалай. Ина са бицӀи, къайдаяр чӀур тавун. Чухсагъул, куьне вирида дуьз ам я. Гьакъикъат, и сурариз малар акъудун, ина машинар гьалун ва маса ихьтин дидихъ галаз чи сурари мусурманрихъ кӀватӀ кӀвалахар тавун, гьам чна кьилиз акъудна кӀанда. Инал Дагьир гьажиди лагьайвал, основной вопрос, и расширение хьайиди я, и севердихъ, и багъ авай чкайриз туна. Гьадаз килигна, и сурар гьяркьуь жезва севердихъди. И сурар сурарилай бедгил кучудзава. Гьадаз килигна, има чна янавай план ава ман. Пландал ама вахтунда, чун и варарай инлай гьахьай вахтунда, им чи авай сурар я. Им гила цӀийи чна, ну, планироватьзавай гила чкаяр ман. Инал и кьилихъай атӀа патахъай туш, инал лагьайвал, грейдердалди са 5-6 метр гьелелиг, даже гзаф, гзаф михьна. Зи фикирдал инал чна гъанвайдалди где-то 2,60 на метр 60, 2 метр 60, метр яргъи патахъ, метр 60 гьяркьуьвилихъ суруз, амма инал чна алцумайла средний виридаз бес жезва. Чпин арада твада 1000 метр, инсан фидайвал, са михьдай, муькуьдайвал. Гьар са сурун арада, ряддин арада жеда 1 метр. Гьар пуд ряддилай твада гьяркьуь са газел гьал жедайвал, са ихьтин сувариз михьда мидайвал. И формат икӀ разбивка авуна, даже чна гьанал яда хкарни. Са 5-6, 10 хак гьелелигда ман. И квевайни тӀалабун я, Дагьир гьажи, ва маса абурувай, ихьтин тахьуй сада кӀвален пашман кӀвалах, такӀан кӀвалах. ХьанатӀа, чна са югъ тестикьарна, ну, 1 лагьай августдилай, 1 лагьай июлдилай, ну, тахьуй низ хьана хьайитӀа, чна башламишзава стха, гьанлай чудни хьиз, и цӀийиз башламишайла фидайди. И гуьгъуьналлаз, и навесар абур ма, аналар, варарни цӀийиз заказ ганва. Сурун кӀвални, сурун кӀвал лагьайла хозяйственный помещение лугьузвайди ма адаз. Ва навесни лопатка, гьанал чна са точилани эцигда, са лопатка нижах эцигда. Гьахьтин и гъилевай ихьтин хкай затӀ мад ци цемент хьуй, амукьайди, допустим, гьанал са ишлемишдайвал. А патал патав яд гъанвай тир чи хуьруьнви имамдин вичин такьатралди, гьа яд чна, гьа навесдини, ада, помещение патав эцигзава туалетни. Гьанал жеда ядни. И, ну, Нариман Шамсудинович, машинри гьяркьуьвал патахъай къаналдал ма, къанал гила кӀевайла забивать жез михьизни вопрос авай кина, и навес, им ихьтин са сувариз садакьа пагъиз, ихьтин не чун сходиз. А вири жуьмя сурарилай хъфидайла и пашман чи митинг гьанал хъфидайла, чухсагъул лугьузва, суабар лугьузва, прощальный день ийизвай чкадал, гьам жезва гьа варарал. И жениз инихъай хъфиз и патахъай. Гьа фикирдал гьа навес, ну, ихьтин марф къвадай югъ жезва. Са лап са рай авай югъ жезва. Ана са 10-15 метр жез гьикӀ ятӀани. Гьана ихьтин акъвазда, гьанал ихьтин са 3-4 метрилаз, почти 11-12 метр яргъилай гьанал навес жезва. А машинриз гила чка гьанал ала, гила куьчеда. Навес герек яни? Гьам навес гьакӀан стойка. Хъфейдалай вирида са декьикьада акъвазна, лагьана, лугьудайда иесидихъ физвайди. Гьанал навесар мад герек къведа. Инал лап кьван чӀехи фиряз. Ахпа и Фахрудин гьажиди лагьайвал, телевизорда план ава, чна Гьа варцин патав плоский шифер, адакай профлистдикай заборди, анал ийиз кӀанзава стенд. Гьадал чна гьазурнава сельский поселениедихъ галаз, урусдалди правила содержания мест захоронения. Сурара вуч ихтияр ава, вуч ихтияр авач. Кхьена. Гьада патав, гьа правила патав жеда план. План кладбища. Гьа кладбище чна къалурда, гьинал сурун кӀвал ала, гьинал кучудзавай чка я. Даже маса чкайрал заз чидач, адет тирвал яз. Ну, чна инал хашпара лугьузва, даже маса вероисповедание кучудай са секторни туна кӀанзавайди. Месела яз. Обязательно. Гьама са къерехдихъ чна са гзаф чка ава, са 10 на 10, 10 на 20. Гьам заз куьвай ихтияр хабар кьаз кӀанзава. Маса диди кас рагьметдиз фена, кучудна кӀанзава, вуч зама. Гьадаз и сурарал къалурна, отводитьна сектор. Участок ма, са къерехда сурарин. Иса авазва ахьтин чка, иса? Авач, ина авач. Это Кьасумхуьруьн сурар авани? Ана гьакӀ намаздини, слева яргъал туш кьван. Гьа са чка хьурай ма. Значит, вири инал, анал вучиз ахьтинбур гьалтнизва чкиз. Аватӏа, значит, а кӀвалах ина твада ийидач. И гьа чка авазва цӀана. А планар абур чна гьанал стенд авуна, ихьтин проект авуна, алкӀурда, инсан къвез хъфизва сувариз, аквада, гьабуру гьа кӀвалах кьилиз акъудда. Абур икӀ авайди, маса дин, абур, чизвач, мусурман сурар кучудзавай туш, санал кучудзавай туш ман. Гила икӀ лагьай чӀал я хьи, мусурман шукур, диндал алай кас, хас муькуь динар гвайбур, динсуз ман гила азаб гзаф къведа лугьуз ман, чна гьахьтин баян гуз гьа кардиз. Адахъ къвезвай азабдик мусурманар катун мумкин. Вичи Аллагь чидизвай кас лугьуз ман чна, а чун, шукур Аллагьдиз, чизвайбур. Гьаниз килигзавайди. Генани квез архитекторриз лугьуз кӀанзава, сурарин кьибле хьана кӀанда, кьибледик хьана кӀанзава сурар. Гьа кардиз куьне фикир це. Гьа кардиз чи, ибур гьар жуьре жеда. Чи фикирдиз. Сад икӀ къвезва. Хасан, чи фикирдал, нека и цӀийи чна разбивка ийизвани, чав гвазва компасар, квез чизва машинар алатӀа, мискӀиндин абур авуртӀа. Дуьз къалурна яна хкар, сад-вад кучу авурла, сур хьайила, гьам чешне лагьайла, гьадахъ галаз гекъигна хьиз ийида ман. Компасдихъ дуьз къвезвай туш. Компасдихъ имамдални, компасдал гьакӀ тахьайтӀа чна мискӀинда. ВатӀа имамдивай хабар кьуна, дуьз схема гана кӀанзава. Компас дуьз къвезвай туш. 10 градус, ада, рагъ акӀизвай патахъ физва. Адалай гъейри мад инал квезни ам я. И гуьмбетар акуна, ина эцигзавай гуьмбет лугьузвайди ман адаз. Са пай икьван чка хкайзава. Ибур авай туш мундиз лагьайтӀа, гьар кутугнавай туш гьар са касдиз. Исятда кьве кирпич хкайзава. Ахпа пуд хъжеда адакай. Чи вердиш сад ма гьар зи ам кьакьан лугьуз. Гьа кӀвалахризни чир хьана кӀанда инсанриз. Ина са кӀвалах мад ава. И газопровод вуч я? Гьам гьиняй къвезватӀа, гьам чирна отметка авуна кӀанда кьиляй-кьилиз. Газопровод уже, газопроводдал сурар хьана арада. Ине газ, гила газопровод исятда адахъ куьруь жедай туш, ана чилик квай изолировать, а? Ну, уже адал арада хьана, сурарин арада хьана. Ам чкада. Ам чавай жеда. Ам ана катидява. Ине и сурариз килигна, ибуруз гьикӀ атанватӀа, сад икӀ атанва, ахпа инихъ элкъвен кьван михьиз. Алкъа круг ганва. Гьадаз килигна, гьадаз килигна, Гьасан-гьажи. Гьадаз килигна, чна и цӀийи чкада дуьз вичи са разбивка авурла, гьам дуьз. Ибур эцигзавайбурни чи чизва кьван, ийизвайди кӀвалахар. Гьабуруз лагьана кӀанда, ма устӀарриз. Если за кӀвалахар чир тахьун мумкин. ИкӀ авуна кӀанда, икӀ ая лагьана кӀанда. Ахпа за ина и предварительно схемадиз лагьайвал, чаз, чна, гьурдержима, и ата рехъ тирвал, са грейдердал са 3 метралай газел, инсанарни вуч фида, гравий вегьена ийида рехъ. Ну, и харвар, марф ийида. Ну, маса ихьтин гила чна ина грейдердал ичкияр михьда, цагъамарбур. Инал лугьун авуна, инал сувар къведалди вахт амазма, гьарда вичин вуж багъри кас секинарнава, регьметдиз фенвайди, гьадан патав физ жедайвал, къекъвез жедайвал, убор, ну, санитарная чистка авуна кӀанда, им выходнойриз, им гила тешкилна кӀанда ма, ну, ахпа са фикир мад куь ихтиярдиз, квел меслятдиз гъиз кӀанзава, масана и чаз санани акунач, ма заз ван хьана, маса са вини Хасавюртда авай Къурушдин хуьре ава лагьана. И варарай гьахьнамазни са 10-15 метрдилай сурар башламишзавай чкадал, са ихьтин чӀехи тушир, шит хьтинди эцигна, шит аквадайвал, ну, исятда фанерадин размер метр 60 на метр 60 я ма. Гьадал атӀа баннер лугьузва ма, дуьа кхьейтӀа, кхьендал, дуьа кхьейтӀа атайвал сурариз. Лезги чӀалалди гъилер кьуна, са бязибуру чизвач ма. Гьама герек къведани, герек къведачни квел меслят. Генани чна имамрал меслят хъийин кӀвалах, иншаллагь. Хуьруьн имамдални килигин, авайди къурушдал алайди хьтин. Яни, за сак лугьуз чида, зун акъатай кас туш ман. Гьа? У нас пуд къазмайрални алазва. Алазва? Ам заз гила хабар туш. Ну, куь фикирда кьуна ма, и вилик гьахьна ман зини шит жеда. Анал. Амма ахпа даже гьада далу патал ихьтин чӀехи инсанри кӀелай, нормально кхьенвай. Ам за ихьтин са куьмекда заз чидайвал, Марудин Бахановичан за консультация авуна. Гьа ихьтин гафарни, има лагьай гаф я, сад ава, чна къе и рагьмет фенвайбурузни гьабурун ам рикӀелай алуд тавун ма. Аллагьдиз ибадат авун, чи арада амай стхайрин ва вахарин къайгъударвал авун. Гьа са вахтунда рагьметдиз фенвайбурни рикӀелай алуд тавун гьар са мусурмандин буржи я. Ихьтин гаф кхьейтӀа. Амма варар патал кхьейтӀа ма, то есть чал амайбурни рикӀелай ракъурмир, и рагьметдиз фенвайбурни. Гуьгъуьнлай чна и чи суьрехъ галаз алакъа ава, Нариман Самудович, башламишна лап Свердлова куьче, ПМК-дани, ну, лап ада кольцодилай и патахъди. Анал 50 лет комсомол куьчедилай агъадихъ, а ивигар гьа пата авазва агъа сурара. Гьаниз килигна и патай къведай вахтунда рекье, трассадай тӀуз атана тавун патахъай, чаз ина и чна и меслят хьайивал, 4 метрни хкана, рехъни хъувурла вахтунда, анал Киров куьчеда, и Сулейман-Стальский переулокдай атана хьиз гьана, ну, ихьтин, инал эцигда са варар, са калитка, даже машиндиз ваъ, именно гьахьтин пашман, аниз къведай вахтунда къвез жедай. Ва основной мад са кӀвалах тӀалабун я, ма им заз чиз, телевизордиз килигай вахтунда, жемятдамида. Гьар са касди вичи хъана кӀанда чиз малар, верч. Шумуд сеферда зун экуьнахъ фад инал къвезвай вахтар ава. Шумуд сеферда за Еке, Алдер буба, еке харж туш, Нариман туш. А варарин вилик алазва хъсан стол. Эцигда са камера ва режим онлайн. Чна ахпа кьабулда серенжемар гьикӀ гьа касдиз жерме ийидатӀа, гьикӀ наказание ийидатӀа. Дуьз кӀвалах я. Анал А камерани эцигда чна. Гьана сад эцигни хьиз. Турникетар хьана кӀанда. Камера къе кӀвалахзава, пака кӀвалахзавач. Гьада если ван ийида. Гьар са инсанди вичи вун кӀанда, иниз. Дуьз я, инал чна вирида къейднава, гила мад квез куь теклифар аватӀа чна, ам хъийида чна, исятда ахтармиш хъийида месэлаяр. Гьакъикъат я, и киш къуз, гъилевай киш къуз чаз тухуз кӀанзава районда, и азиз Рамазан сувар, акьалтзавай суварни куьтягь жезва, субботник тухуз кӀанзава чаз киш къуз. Эгер жез хьайитӀа, чи агьалийривай тӀалабда, виринра чпин багърияр къачунвайди я, регьмет гъун патал, Аллагьдин вилик суваб къазанмишун патал, киш къуз экъечӀна, михьивилер авун субботникра. Гьа и ЦӀийи хуьруьн жемятдивай тӀалабда. Гьарда вичин сур авай чка, багърийри, мукьва-кьилийри михьна хъач, муькуь матӀаб, ма фиждайвал суварин вилик. Им са кӀвалах. Авунва, тухванвай хуьрерни ава, анал Чуьхвер хуьре хъсан мярекат тухванва, Макьарал авунва кӀвалах, хъийизмай хуьрерни ава. Гьа и кӀвалахни, за чидай гьалда, куьнени агакьарна кӀанда вири главайрал, тухвана кӀанда. Има вири халкьди авуна кӀанзавай кӀвалах я. Суварин вилик атайла телевизордани гана кӀанда и месэла. И ад патахъай, рекьерин патахъай, и варарни хьана кӀанда атӀа патахъай, атӀани хьана. Рекьерни вири сурарал къвезвай рекьер, инсанрихъ галаз рахана, абур вири незаконно кьунвайди, ахъагъиз туна кӀанда, ахъайна кӀанда. Я ада чин гудай туш. Вучиз лагьайтӀа ам сурахъ галаз алакъалу чил я. Я ада адаз берекат гудай туш. Вакъфадин чил. Рахана, лагьана куь, Далгат Султанович, чи управление чилерин идара. Рахана вирибурухъ галаз ахъагъиз туна кӀанда. Варарни хьана кӀанда. Вири иринихъай къведай туш, инихъайни хуьр хьанва. Агална рекьер, агалай варар хьана кӀанда, бе атӀанихъай кучудзавайди тан и къведан. Инихъай къвезвайбур. Гьа чкаярни авуна кӀанда, гьа чкаярни чна гъиле кьуна кӀанда. Гьа куьне лугьузвайвал, инал алай чкаяр дуьзарна, инал Даир халудин лугьузва, Къафар халудин, амай юлдашрин лугьузва, куьне лагьайвал, яна грейдер гьазурна са чка тайинарна, яна хкар, гьа куьне, гьанлай куьне кьабулна кӀанда ахьтин къарар, халкьдиз, жемятдиз лагьана кӀанда, мискӀиндан рахана кӀанда, ихьтин фикир авайди я. Гьа субботник патахъай куь мискӀинран рахур хъия, санжи пака жуьмя югъ я, жуьмя къвер, ана Аллагьа, экъечӀна дин эгьлиярни экъечӀрай, куьнни вилик кьилик хьуй, вири имамар. Михьивал патал дин са пай, са пай. Гьа куьнени гъавурда тур, гьа маларин патахъайни гъавурда тур. Чи инсанар гзафбур гъавурда акьазвач. Гьа школайрани ахьтин кӀвалах тухвана кӀанда. Мал сурариз ахъагъун има гунагь кӀвалах тирди. Гьа гьахьтин гъавурда тада, гьахьтин кӀвалахар куь школайризни физвайди я, куьн чӀехибур я, квехъ яб гузвайди инсанри, акур чкадал, тӀимил, са мярекатдал и месэлаярни лагьана куьне. Мад куь вуч фикирар аватӀа, буюр, инал и чпи зегьмет кутунвай инсанарни лагь, инал Имамудин, Бремоври хизан, мад ни инал зегьмет кутурбур, кутаз кӀанзавайбур, гьабуруз чухсагъул лагьана кӀанда, Аллагьди кьабулрай чпин садакьаяр, садакьадиз гзаф тӀимил авай туш. Има гьар сада вичи къуьн кутуна, пай кутуна ийизвай кӀвалах я. Аферин, баркалла, балайрин вилик акъвазрай ихьтин хъсан, ихьтин навесар авунай инсанри. Гайи, амма кӀватӀзавайди вуч ятӀа? КӀватӀзавайбур куьн, вуж? Ни ва, сад, вагьан буржи я. Гьакъикъат инал авунвай кӀвалахарни ава, Нариман Шамсудинович хеда авуна ма. Ва исятда вилик квай кӀвалахарни ава, хизмат. Гьабурузни са кьадар гила такьатар герек къвезва хеда, ну, турба хьана, къавуз яда, материал хьана. Гьабур ина исятда кьар кьун лазим я. Нариман Шамсудинович вуч кӀан галаз, стха Амар Шамсудиновични галаз. Анал алай Идрисов Имамудина мад исятда вичин патай хуьруьн жемятдихъ галаз меслят авуна, такьатар кӀватӀна, и, ну, садакьа. Гьам агакьарзава. Бремов Амрудин Ашурбековича гьада вичин патай накь анал акурла хтуда, ихьтин кӀвалахар зав гваз, абурни меслят авурла хтуда, виш герек хьайитӀа гзаф агъзур манат пул агакьарда идал. Ва гьакӀ и хуьруьн анал алай Бутаев Рафик Шагьбудиновичаз, гьада чна абур къерехда акъваздач, Нуьдуьрбековрин хизан, Аббасоврин, ихьтин чна гьабуруз, абур кутунна, авунвайбурун кӀвалахарни ава, и кӀвалахдизни гьабур пай кутуна хьиз, кӀвалахар чна кьилиз талукь тир дуьз къайдадиз сурар гъидайвал, им чӀехи сурарни я, фадлай авай сурарни я, и чи куь фикирарни, чи вири фикирар кьилиз акъатун патахъай. Мад авани квез, Дарих халу, квез авани лугьудай гафар? Квез авани? Аллагь рази хьуй. Гафар халу, квез авани? Квез авани лугьудай гафар? Абдуллагь Кемалович, Фахрудин Шамсудинович, авани? Куь теклифар авани? Лагьай гафар гзаф хъсанбур я, кьилиз акъудна. Вири авуна кӀанда. Чухсагъул, чухсагъул. Квез авани? Авани, ибур балансдиз къачуна кӀанзавайди. Бес гьикӀ амизвайди? ГьикӀ амизвайди куьне? Баланс, инал 4 метр индихъ, 4 метр индихъ хьана кӀанзава. ГьакӀ ина за алатай сеферда лагьайди, и кӀвалахни чавай куь себеб яз ийиз жезвач, Назир Абдурахманович, Далгат Сулумович, Герман Леонович, квезни лагьайди, кьве йис идалай вилик чна авур тир. Ина вирибурун инвентаризация авуна, идал чил гвайдини, къанав гьинай физва, зелёнка гвани, гвачни. Ни самозахват авунва? Бес ибур хьиз рахана кӀанда, хъакьиз туна кӀанда, бес ибур ягъиз тавурани икӀ. Ибур Нариман Шамсудинович, атӀана атӀанвай тир. И чка хъайиз тунвай. АтӀанихъ, атӀа тарар, абур атӀана. Зун адакай туш рахазвайди. Зун рахазвайди инихъай. Зун рахазвайди атӀа рекьикай. Зун рахазвайди атӀа рекьикай. Зун рахазвайди атӀана алай рекьикай. Бес ибур хъайидалай чун меслят хьайи тир кьван, Германия. Чун меслят хьайи тир. Инихъай рехъ хъийидалай чун меслят хьайи тир кьван. Рехъ ина къанав ягъайла, последний лагьай тир чна ина 4 метр туна хьиз, ахпа гьанлай башламиш сурар кучудиз. Уже мад ана Гьажибеглан вичи сетка хъийидалай, ну, муькуь им берег чка я, амма ада регьмет хьи, ада. Ина рехъ акъудиз жезвани чка? Ана рехъ акъудиз чи, же, ида нала здание нала, а куьче, амма Чернышевский куьче и кьил ал башламиш са машин акъваздай гуьтӀуь чка я. Ибуру гвай чилерин кьадар чизвани инсанри? Заз кӀанзава, им основной, им рехъ ила, куьче тирвал физва, са последний сурарал, ийиз рехъ 3 метрла. Грейдердал акъудна гъана гравий. Гьана рехъ кутахзава атӀа чи варарални, рехъ кутахзава атӀа къерехдизни. Машин. Я схема я. Схема. Ибуру амураз, вирида вуч я. Ина заки сабур, им мус кӀвалах, им мус кӀвалах. АтӀана рехъ ава? Гьанан ава рехъ, гьана са турба хкудна, мана турбалай. Варар инал схема. Варари къиметар гуда. Виринлай варар къведа, Аллагьди мехкем. АтӀанал варар къведа. Такуй са кӀвалах. Ахъайна варар. Им килигна, им са 10-15 сор хьана чкайра. Ина рекьерни хкатайла, икӀани, икӀани, ахпа вуцад. Гьинизва вич рекьейибур. Ну, если он гон догасуни, ибур куь территорияр я кьван. Айидна машин. Ам икьван гагьда кьунвай шейэр я. Ну, хагъиз туна кьван. Ни адада хазана, гьадалай гатӀунна кьван. Хазана гьуьрметлу душ, ахъа вич кала. ГьакӀ ана туш кьван кьван. Замерар ая, 25 сотых авай туш, минимум по 30, по 40 сотых авай.